Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Enn kout lapli, enn kout soley, enn kout lamer kalm, enn kout li move. Avek sanzman klimatik, li pa fasil predir letan avek presizion. Pou Lazourne Mondial Meteorolozi, nou pou koz lor bann defi ki bann meteorolog pe fer fas. Dan dernie rapor indis bann sant finansie, Moris finn progrese. Nou pei enn sant finansie mondial, akot kapav ena enn krwasans for dan bann prosin lane, selon sa dokiman la. Jazz, enn lamizik ki alepok ti devwal lalit bann Nwar pou lazistis, mwa avril pou dedie a sa lar la. Li pe retourn Vatikan apre sink semenn. Lepap Franswa finn salie bann fidel devan lopital pandan mwins ki 2 minit. Premie fwa linn paret dan piblik depi 14 fevriye. Ou finn fek tann li, apre sink semenn ki li finn pase dan lopital, Lepap Franswa finn rant Vatikan sa dimans la. Azordi, li finn salie bann fidel ki ti devan lopital Gemelli pandan mwins ki 2 minit. Malgre so retour, Lepap pou bizin res an konvalesans pandan omwin 2 mwa, selon so bann medsin. Cynthia Moutou. Sete enn moman ki ti pe atann depi lontan, depi so ospitalizasion. Pap Franswa finn fer so tou premie aparision pou zis 2-3 minit lor balkon sinkiem etaz lopital Gemelli a midi, a ler Langelus. Grazie a tutti. E vedo questa signora con i fiori gialli. È brava. Pap Franswa finn remersie lafoul e finn salie enn fidel ki finn amenn enn bouke zonn e blan o kouler Vatikan. Sin Per finn osi donn so benediksion a sa lafoul ki ti rasanble devan lopital, swa preski 3000 fidel. Ospitalize depi le 14 fevriye pou enn doub pnemoni, pandan sink semenn, bann fidel pa ti trouv li ni ti tann li, sof enn foto ki ti pibliye depi sapel so apartman medikalize e ki finn pibliye dimans dernie, e enn anrezistreman odio ki finn difize le 6 mars, kot Lepap ti pe remersie bann fidel pou zot lapriyer. Mem avek ameliorasion leta klinik souvrin pontif ki ena 88 an, dapre so bann dokter, Pap Franswa pou bizin ena enn long konvalesans domwin 2 mwa. Legliz Velankanni dan kartie militer finn ankor enn fwa akeyir boukou fidel azordi pou enn letan lapriyer pou bann malad. Bann fidel finn demann enn gerizon fizik, moral ek spiritiel. Levek Port-Louis, Monsegner Jean-Michael Durhône, finn demann lakominote rasanble zot bann lapriyer pou bann personn ki pe soufer. Li finn koz lor linportans solidarite ek lespwar pou gagn gerizon. Urvashi Bikarimanjan. Sa sime la, li menn o sanktier de Notre-Dame de Velankanni dan kartie militer. Ek toulezour, bann dimoun pe res vini. Pandan tout lasemenn, bann Morisien de kat kwin de lil finn vini ek zot finn inklinn zot devan sa reprezantasion de Lavierz Mari la. Se lapremier fwa ki mo vinn la, me pou mwa, se enn gran zour. Nou vinn priye pou lafami, pou tou le zan ki soufr. Nou ena enn group ki nou vinn fer lapriyer. Me nou profit sa lokazion la pou nou vini, parski nou pe fer de trwa legliz. Nef legliz nou pou fer azordi. Se lapremier ki nou vini la. Notre-Dame de Velankanni finn aparet dan le sid de Lind, 16em ek 17em siek. Li finn venere pou so gras ek lape ki li aporte a bann malad. Par so intersesion, bann krwayan trouv zot soufrans soulaze. Mo ena konfians avek li ki li pou intersed opre de Zezi pou mwa. E vreman, li akord mwa lagras, li donn mwa mo lasante e tou mo bann zami ki malad. E mo kontan mo vinn la, pou, koumadir, mo kapav tir tou seki ena dan leker. Atraver le personn ki vinn isi, boukou de soz, de bienfe ki linn fer pou zot. Pou klor sa zibile de malad la, enn mes finn fer an legliz Sin Leon, Velankanni. Dan so omeli, evek de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, finn invit bann fidel priye ansam pou gerizon bann malad. Mo admire dan bann fami, kouma defwa bann malad relev nou, ki paret an bonn sante, me la zot, zot donn nou kouraz pou nou pa dekouraze, dezespere. Mo krwar kifer nou ena sa latansion la, parski nou kone enn zour, dan lamaladi, dan so kafe pena, pa pou sape sa. Personn ki, kouma ou ete, ou kapav lerwa, tou seki ou ete, ou kapav gran dimoun, ou kapav ninport, me lamaladi pou tous nou enn moman done. Sa seremoni la finn lokazion pou tou bann dimoun ki finn deplase oubliye zot maladi. Akot zot finn plas zot konfians dan Bondie. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, predir avek presizion lor enn letan ki pe inpakte sak segonn par sanzman klimatik. Se enn gro defi pou lemond ek osi pou bann meteorolog akot nou. Dan Moris finn remarke ki bann kondision extrem finn kontigne ogmante, bann niaz ki vinn bann gro lapli dan tigit letan ou bann mini tornad. Azordi, sanzman klimatik finn transform manier ki pe predir letan. Azordi lazourne mondial meteorolozi ek dan reportaz ki pe vini, nou pou koz lor bann defi ki ena kan pe predir letan. Dasa Palasormi. Eski bizin pran parapli avan sorti? Eski pou fer pli so azordi? E sinon, fer enn letour lamer, me eski pou ena gro vag? Sak zour, bann previzion meteo zot akonpagn ek zot inflians nou bann desizion. Me fas a bann boulversman klimatik, pou predir letan kouma pou ete zordi, se enn defi de tay pou bann meteorolog. Lapli soudenn ki koumanse dan lapremidi, ki nou apel sa bann convectional rainfall, bann sistem ki pa kapav capture par sa bann model ki nou ena aktielman. E la, se poukwa ki nou bizin al ver bann limited area modeling, bann model ki servi bann rezolision pli finn, kouma dir, hein. Enn lot defi, Lorganizasion Mondial Meteorolozi pe anvi met anplas bann sistem alert prekos miltirisk, bann aksion antisipatwar ek osi bann zefor de rezilians disi lafin 2027. Moris, li a anviron lamwatie de sa inisiativ la, enn plan daksion nasional li an preparasion depi lane dernier, e pou stasion meteo Vacoas bizin met laksan lor bann nouvo teknolozi ek osi formasion. Nou ena enn program kot nou pe ranplas tou nou bann stasion otomatik, sirtou kot nou ti pe servi le merkir, hein. Nou pe atann ki nou pou et fourni par enn radar ki nou pou kapav plas a Rodrig, e osi bann nouvo laparey konsernan bann stasion otomatik. De so kote, Soubiraj Sokapadou, ansien direkter meteo, li pe dir ki bann lefe sanzman klimatik zot inpoz enn evolision konstant lor meteorolozi ek osi nesesite pou ki kontign ena formasion. Ki kantite lapli ki pou ena dan sa niaz la, sa li inpe difisil. Me avek teknik ki ena pou servi radar, kapav trouv enn solision. Nou ena enn radar a Trou-o-Serf, se dernie kri. Nou ena foto satelit sak 15 minit. Nou ena bann satelit de diferan pei. E mem Lenn ena enn fixe lor nou. Apel sa INSAT. Mwa, mo panse laformasion pou zwe enn gran, gran rol. Predir avek presizion dan enn klima an evolision, se defi kotidien pou sa bann misie ek sa bann fam la ki pe esey antisip ek alert piblik pou kapav protez zot. Anou koz aster la lor dernie rapor indis bann sant finansie, li pe konfirm plas inportan Moris antan ki enn sant finansie internasional dan larezion. Ran Moris finn ameliore, li 58em dan lemond. Moris pe demark li osi avek enn katriem plas dan rezion Afrik ek Mwayen-Oryan. Moris retrouv li siziem parmi 15 sant finansie mondial ki kapav konn enn krwasans for dan bann prosenn lane. Bann lotorite, zot lobzektif se mintenir sa repitasion solid nou sant finansie la. Sa li ti osi enn size kan Premie Minis ti prezant rapor lor leta lekonomi dan Desam. Ek sa, li depann osi lor bann mezir ki pou anonse dan prosin bidze. Shehzad Jumon finn interviewe minis servis finansie, Jyoti Jeetun finn koz lor bann defi ek bann mezir pou fer sa sekter la vinn pli konpetitif. Le klasman de lil Moris o nivo internasional, li bien inportan pou repitasion nou pei e pou montre ki o nivo competitiveness kot nou ete. Nou bizin remet nou an kestion toulezour. Par exanp, hein, mo donn ou kelke bann defi mazer azordi, se ki Moris ti, lor lafors treaty ki nou ti ena avek Lenn, nou ti premie pei ki ti pe amenn FDI an Enn. Zordi nou trwaziem, apre Singapour e Lezetazini. Donk, kouma nou mintenir nou pozision lor marse indien, ki enn marse inportan pou nou pei? Kouma nou rant dan le marse afrikin e kouma nou grandi le marse afrikin? Answit, enn de bann pli gro defi ki nou ena, se lafwit de servo, hein. Nou ena enn aging population e nou bann zenn e nou bann profesionel pe kit pei, pe ale. Kouma pou rezoud le problem du manque de main-d'œuvre à tous les niveaux, mais certainement pour le secteur financier? Aktielman, sa sekter la, kouma nou dir, li dan limelight, avek bann ka ki pe fer sirfas, ki kapav ena enn lefe negatif. Ena de manier nou kapav get sa, Shezad. Enn, se ki, kot ena problem, nou pe deal with it. Li pa bon ki ena koripsion, me si ena koripsion, nou bann institision solid e nou bann institision regilatris solid. Donk, zot pe pran bann desizion ki bizin. Se kan ou pa pran desizion ki li vinn enn problem. Nou finn resaman akeyir Moody's e la nou pou akeyir enn vizit du FMI a Moris dan enn lavenir pros. Me kouma nou pou rasir sa bann organizasion internasional la osi kanta langazman sa sekter la pou mintenir so lintegrite e so stabilite? Ou kone, the State of the Economy an desam inn montre a ki pwin nou pei, so model ekonomik pa bon e dan ki leta ekonomik e finansie nou pei ete. Donk, nou pou oblize al ver enn riger e enn disiplinn parski nou pa kapav pran le mwinn risk ki Moris al ver enn downgrade. Vi le pwa di sekter finansie dan nou lekonomi, enn downgrade, li pou ena enn inpak mazer lor nou sekter finansie e lor lekonomi globalman. Pou bizin kontribision bann ONG ki travay pou bienet bann madam dan Parliamentary Gender Caucus. Se seki Speaker Lasanble Nasional, Sherine Omirou-Dizifra, finn anonse azordi pandan enn rankont ki ONG Fam Ape Zwenn finn organize dan Rozil. Sete enn lokazion pou selebre bann madam e kan nou koz sa, li inportan osi koz lor zot bann drwa. Gender Caucus, so rol, se veye ki Moris pe fer progre kan li konsern respe drwa bann madam. Ria Ramboudjoun. Mwa, mo sibir le bullying dan travay, lintimidasion, kouma nou dir, le harcèlement physique dan travay. Zot ena diferan laz ek zot sorti depi diferan milie. Sa bann madam la finn ouver zot leker pou partaz bann difikilte ki finn ena lor zot sime, me ki zot finn sirmonte. Mo'nn malad depi peti, a laz de 10 an, e sete enn problem de po e de zwintir de zo, tousa. E malerezman, pa'nn al lekol pandan lane CPE. Me erezman ki mo'nn reysi konpoze e mo'nn reysi, mo'nn klase enn bon klasman. E sa pa'nn anpes mwa al o kolez. Platform Fam Ape Zwenn ki finn kree an 2022 finn regroup sa bann madam la avek kouma lobzektif prinsipal selebre lotonomizasion ek rezilians bann madam. Nou bi, se ki bann madam la get zot lavi, get seki korek, get seki pa korek, e lame dan lame, zanfan, zenes, ansam, nou kapav transform nou prop lavi, nou prop fami, nou prop kartie, nou prop vilaz, nou prop lavil. Pou kapav mie fer fas a bann problem ki konsern bann madam, sirtou violans domestik, kontribision bann ONG ki milit pou sa bann koz la pou asterla enn ax mazer dan Gender Caucus. Group parlimanter Gender Caucus, li pa kapav travay zis parmi bann depite e apre fer bann exper vinn dan Moris pou fer bann resers lor bann size ki nou, bann madam ki dan bann ONG, bann madam ki travay lor terin, pli kone ki ninport ki exper. Donk mwa, mo anvi dir ki fode ki bann asosiasion de fam ki travay lor terin, fode zot amenn enn kontribision dan nou refleksion ki nou pou ena. Pou organiz plizier workshop toutolon lane par Fam Ape Zwenn, avek kouma lobzektif ranfors solidarite ant bann madam, an atandan sa platform la kontign so konba pou asir parite zom-fam. Fam pe zwenn donk pou ranforsi solidarite ant bann madam. Eski ou kone ki lamizik jazz finn alepok reprezant enn lalit pou lazistis? Liniver jazz, eski sa li interes ou? Latelie Mozart pe donn ou randevou lot mwa dan bann sant komersial Ascencia. Candy Mangra. Enn deseni ki sa tronpet la inn vinn kamwad Samuel. A sak fwa ki li zwe, li gagn liberte al pli lwin ek sa pous li al pli vit, rant dan so liniver. Kan mo zwe jazz, mo santi mwa, koumadir, mo exprim mwa. Koumadir, mo tir tou bann, pa defo, me mo tir bann bon kalite dan mwa, koumadir. Ne o 19em siek, Ozetazini, le jazz finn trouv so plas dan bann lalit pou bann nwar, pou lazistis, finn anrisir li avek letan pou li vinn enn lamizik ki ankre dan ladiversite. Lamizik jazz, vreman, se lamizik linprovizasion, boukou travay, larmoni. Enn dimoun jazz, li pa kapav aprann jazz dan 2 semenn, li zwe jazz, sa manti. Jazz, li pran apre 3 an, 4 an. Li pa done pou tou dimoun, sa. Me kan dimoun ekout li, avek sa bann travay ki bann la pou pli relax, pou pli kapav ekout jazz. Pou vilgariz davantaz le jazz, li pe rapros li le piblik. C'est une initiative à travers ce festival du jazz pour rendre accessible le jazz à tout le public. Et vous avez entendu comme moi, ces jeunes, ils ont du talent et c'est tout naturellement qu'Ascencia soutient Mozart aujourd'hui. Ainsi, so bann not pou bien volte ek swinge, ritme le mwa d'avril, prelid a la Journée internationale du jazz, proklame par l'UNESCO le 30 avril. Nouvel deor, kat personn finn mor dan bann dife dan lafore dan Kore di Sid. Gouvernman finn indike ki sa bann dife dan bann montagn dan sid-est pei la, se enn katastrof nasional natirel. Dife la finn pran vandredi tanto apre akot lavil Sancheong dan lesid pei la, anviron 250 kilomet sid-est kapital Seoul. Wit vilaz dan sa rezion la finn plase sou ord devakiasion. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral ler lor nou rezion, li so ek imid. Previzion pou prosin 24 er, pou ena lapli avek loraz, prinsipalman dan sid-west azordi aswar. Dan bann lezot rezion, letan pou bon, letan pou kouver demin gramatin boner avek inpe lapli lor lest, lesid ek plato. Apre, letan pou bon. Tanperatir minimal ant 21 ek 23 degre lor oter ek ant 25 ek 28 degre lor lakot. Letan pou kouver dan lapremidi dan lwest ek lor plato avek inpe lapli lokalize. Dan bann lezot landrwa, letan pou bon. Tanperatir minimal pou ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 34 degre lor lakot. Lamer pou for andeor resif, mare ot 23h29 ek demin 10h10, mare ba 5h44 ek 16h45, soley pou leve demin 6h15. Sa zournal la pe fini isi, an esperan ki ou finn pas enn bon dimans. Madam, misie, bonswar.